Greek exit, is it on the table or not? But can you say something about this? I'm confident we're going to have a very constructive meeting today. Thank you. Just did now. We had a good meeting. This is the first time I met him, and we had a very good exchange of view. So. We are beginning a process, and there will be plenty of work to do. Da werden wir die Vorstellungen der griechischen Regierung hören, dann werden wir sehen, was wir machen können. Ich erwarte nicht, dass wir heute irgendwelche Ergebnisse haben, aber vielleicht setzen wir ein Verfahren auf. Wir haben ein Programm. Das Programm haben wir verlängert, weil es noch nicht bei Griechenland noch einiges davon zu erfüllen hat. Und wenn Griechenland es wünscht, kann man natürlich in diesem Rahmen mit den 3 Institutionen, die wir nicht mehr Troika nennen sollen, aber es sind die 3 Institutionen, Verhandlungen führen. Das ist klar, das war immer so. Aber wenn wir aus dem Programm rausgehen, dann sind wir ganz gespannt, was Griechenland für Vorstellungen hat. Was muss bei diesem Rahmen bleiben? Jedes Land ist völlig frei zu tun, was es will. Aber wir haben dieses Programm und dieses Programm wird entweder ordentlich zu Ende gebracht oder wir haben kein Programm. We're going to listen to the Greek minister today. He's with us for the first time in the Eurogroup. I'm open to their ideas. There's a new government which has their own ambitions, and that will be the start of the talks. Of course, the Greek government still is in a program with the Eurozone, so that's the starting point, and we'll have to listen to their new ideas and ambitions. So first of all, listening, and then we'll start the talks. Do you actually expect that tonight there will be an outcome, or are you getting prepared for probably a Eurozone summit on Friday? I don't expect an outcome today. I've been quite clear about this. It's just the start of our talks. We have another Eurogroup already planned, the original date, which is next Monday, and we'll move step by step. But let's get the start today. Prendre en compte le résultat des élections en Grèce. Quand des électeurs se prononcent, quand les citoyens votent, quand ils expriment un besoin de changement, on ne peut pas ne pas les écouter. C'est l'essence même de la démocratie. Et en même temps, il faut que les Grecs, le gouvernement grec, comprennent lui aussi qu'il y a des engagements qui ont été pris par le précédent gouvernement, non pas en son nom propre, mais au nom d'un État qui engage la Grèce dans la durée. Et ces engagements, ils sont contenus dans ce qu'on appelle un programme. Et ce programme, évidemment, est le cadre, et la référence, et la base à partir duquel nous allons travailler aujourd'hui. On ne peut pas dire que tout continue comme avant. Et je comprends tout à fait quand les Grecs disent quelque chose a changé et cela doit se traduire, y compris dans nos relations avec l'Europe, avec le Fonds monétaire international ou avec la Banque centrale européenne. Mais il y a un deuxième principe qui doit être absolument respecté par la Grèce. Ce sont toutes les règles qui nous lient, qui lient la Grèce depuis longtemps, ce gouvernement comme les précédents, parce que c'est la Grèce en tant que nation, en tant que pays, qui est membre du Fonds monétaire international. C'est la Grèce en tant que pays, hier comme aujourd'hui, qui a comme banque centrale la Banque centrale européenne. C'est la Grèce comme pays, hier comme aujourd'hui, qui est membre de l'Union européenne. Et donc la Grèce, et je sais que le gouvernement d'aujourd'hui est bien conscient de cela, doit aussi respecter ses engagements. Wir warten jetzt einmal darauf an, wie der Auftritt des Finanzministers hier beim ersten Eurogruppentreffen sein wird. Ich habe immer aus meiner politischen Sicht empfohlen, die Provokationen sollten ein Ende haben. Wir sollten auf der sachlichen Ebene weiter diskutieren. Ich glaube, das tut allen gut. Die Europäische Gemeinschaft ist dazu bereit. Wir haben uns alle, glaube ich, sehr korrekt verhalten. Wir haben signalisiert, dass wir den Griechen helfen wollen. Aber ich mache auch noch darauf aufmerksam, die Hilfe muss beantragt werden. Es kann nicht die Eurogruppe von sich aus Entscheidungen über Programme treffen, sondern die Griechen müssen einen Antrag dazu stellen.